Rêzo silav Farasê habin bînerên hêja xoştivî bînerên kenala Osmaniyê Badîna Saat her cihê gelê rêzo silavan qebîl kin. Rêzdaran pê xoşhal im ez hatê Samî Ziber wek amadekar û pêşkêşkar û birayê min ê wênegir Nêçîrvan Berwarî. Digel lijna hevpişik li Serokatiya Qaymiqamiya Qeza Duhokê ev rike jî bêne xizmeta hewên hêja û xoştivî û xizmeteka ciwan û şejî pêşkêşî hewên hêja û xoştivî bikeyn. Rêzdaran. Lijna li Dîvçûnê ku lijna hevpişkê ji heft rêveberiyên serekî li li senterê parêzgeha Duhokê endam in li Serokatiya Qaymiqamiyê ji bo xizmeta hewe hatîne bûbûne endam li Serokatiya Qaymiqamiyê da pitir bişin xizmeta hewe bikin û kontrola parêzgeha Duhokê bikin. Me jî wekû stafê programê kontrol beşdarî gel kiriye ji bo xizmeta hewên hêja û xweş divî. Rêzeran lijne ji bo kontrolkirin dê berev senterê parêzgeha Duhokê veçît. Ka digel me de bin bizanin êkem cih Dê kî cih bî? Ev wesayê berdayî her çend de cihê te yê girtiye paqij e jî baş e xirab nîne li vêrê. Şîşkê te dipaqijin bes evî lazim e ket amanekê dergirtî de. Her wextê hewce bûnê dê îne derê şîşkê xwe vekin. Yani ev e mearaza ku pîsbûnê bi ser Ke berajî de an amanekî li vêrê ku xirab nebe. Ew kemiya têra xwe çêdikey, têra rojane. Ev e xirab nabîtin. Bes lazim e bête texlîfkirin amanekê dergirtî de. Şîşkê te jî baş in, paqij in. Diyara avê berdayî germ bû wê cemediye ve. Bînin Şînwarên xînê ne. Wekî ya diyar şînwarên xînê ne li vêrê. Cemedê girtî helê wê dîsa yê cemediye ve. Û yê xîn girtî bû. Evê bîne derê kaka. Evê bîne derê. Bes çavkê kamîrê nizîk e. Sehke ne xînê. Kaş alaqe ne ke Taban cemedê girtî avê berday. Nizanim xeznayî ka berê hingî derve bûyne şinikî ne divêrê de nizanim. Xeznayî ne dirist e. Mehsere te nîne? Nîne mehser vê de em çîne dev xesalî. Xesalî qama diye. Kî re qama dî? Dev tabaxê. Lazim e tu amana neyniye vêrê madem te mehser ne. Aman vêrê naçe. De xesal heye de xesal şotin ne şole te yala. Çünkü ew de bu te şot û hazir ket û zaha ket û tu hîn te vêrê de bes tu da girî. Vêrê şolê te zalata ye mana. Hemî gava vê qepax ser bitin. Bê qepax nehêle. Ev e sekê. Ev seferî bin. Ev ê seferî bin yê çi bin lazim e bête texlîfkirin. Ev ew xiyar sekê. Ev serkê tenê jê vekin. Nehêlne pê ve wan serka çünkü ew paqij nabe. Sekê. Ev e gelek ya bê ser û bere naçe lazim e bête bedilkirin. Zeyta qelandinê hin kî ve diqelînin? Zeyto çi qelandinin? Nîne qelandin. Zeyto be Tu na sor ki ev ew carek dê bikar bînî. Tiştinîne. Na tawê çênakin tişê tosa. Piştî me seredana vî cihî kirî me dît. Şêweyekê giştî yê baş e. Destxweşiyê lê dikeyîn, paqijiya wî ya cihê wî û amanê wî û tiştê wî yê baş e. Tenê hindek kêmasiyê sivik hebûn ew jî me yê agedar kirî wan kêmasiya jî dirist ketin û ji vê çendê em destxweşiyê li Xwedanê wî keyin û pêgîriya wî bi rêyên me yê sexrenê. Li taxê Ronahî, Semaxana Semedar ev wahîd bînin lijne ji bo pişkinînê ya hatî wek pişînayê biketin. Ka bîneriyê bo bikin dê av çi şêwe bî? Belê mamoste biryara bo semaxana semedar. Ev cih hate dayêxistin bo mawê sê roja ji ber nepêgîriya wan pirê mayê sexlemiyê û hebûna pîsatiyê mişka nav samanê wî de ji ber hindê hate dayêxistin. Li taxê Dasinya, xwaringeha bavê Nîhadî Evahîn dibînin, lijne ji bo pişkinînê ya hatî û pişkinîna bike. Dabîneriyê bo bikin ka dê ya çawa bîtin. Goştî bîn te derê ew ê cemidandî û bihelîn te ve ne ku kemiyeka mezin bî bihelînît û heta şevê bimînîtin û ew goşt pîç bizin dîsa bidene mişterî. Bes baş e dîf kemiya xwe heta vê gavê yayîne der. Lazim e tu Ev ê şîştina wê lazim e tu madekê paqijker bike nav de çi permanganat û potasyum dê yînî bixwe û dê ke nav avê de çi nebîtin deh deqa dê di nav wê avê de bît pişîngê dê baş şûy û dê daniye wêrê. Wextê tu kê di amanê jî de dê texlîf kî. Yanî ev e vê gavkê wisa bê texlîf ya xelet e. Lazim e texlîf bikin baş e. Wekî dî paqijî ya paqij e vê gavkê em dibînîn bes ba texlîfkirin pê divêt. Baş e. Me wê jî veke. Çi daniye ser? Sêderiya hene ev hebke ev e. Derman def buhar baharata jê teyn. Saydeliya jê. Çi beynî? Ev e wextê tu şol key çi bi kevne servêrê zîka paqij ken nehêlne pêve hewasa pêve qeliyêtin. Nuqeya kev kese. Zî bi zî paqij ken evê nehêlne pêve. Yani tiştê wisa ya Ev dê berada te ya goştê cemxanê bes wê camê dê gorin ew şikestî. Baş e? Ne bira ve neyê dirist e. Ne kakê me ve neyê dirist. Evî dê xazê kê baş e. Bes waslat zor bîne kê dihî bin. Bes min ev ez Nîne. Waslê bila. Muke dê nişe Ew mirîşkin hemî. Aha, korton ve. Cidî de. apê me. Sakin Seyda. Bes xîna qaşunê te. Ne ew Sakin mirişket heştim. Ez dakika. Ve kemiğe bin öyle. E خلاص. Hadi Seyda bu heştişte pis nakin. بس وصلات گوشتی بینه اوید گوشت خمالی امانه؟ Mali برخواه. یه مجزره بینه. و گوشت و خضروات gelek çênabin. Ev lazım ev an bêne guhartin an jî sibğeka ya nî dê de. Goşt û xedrawat jî têk de çênabin her de têk berade dabin. Başa dê jî kîne derê jî cida kê. سیلولوزی جدا بجن که ظروف که سیلی دا و ده ظرف سیلولوزی سر ده هم اصلا ایلی تمام Ama evdiya mücemida evdiya cüdaya töreni ve var cüdaya. Bu da ve muamele yok ki töreni gasın kama töreni. Ev neket gelek yani xedrawat û goşt lazım e jî cida. Başa. Ev jî bêne sibx kirin an bedil kirin. Ev xwaringeh ya baş bû şêwekê giştî paqijiya wê ya xirab nebû. Em dest xweşiyê lê dikin hindekî masiyet sivik hebûn ew jî me gotî di bi xwe dirist ketin bo carê dahatî. İnşallah em wan jî nabînin. Li rêka gelê taxê nûhedra xwaringeha sedîre ev bin lejne ji bo pişkinînê hatî û pişkinînê bike. Dabînerî bû pên kadiya çabîn. بریم گهینه بره جماعت به حسیان اف گوشت نوکر رشته کینگ بینن. و که هم زانین گله گله گه کمنه و هر واسه اوشی اما اش آمان دیاره از این پدوینا کت فیزیایی هم صح کمه و اصلا صح کمه. اش آمان دیاره. بو پشیکه راد نه نوف داراد کرد بو پشیکه نه از گل. یا پشیکه بس بو پشیکه را کری کریاتوره دا. پشیکه نارو که اوه ویره نه حدیقه الحیوانات اوه خارنگه. یا پشیکه نو که و که جه خارنا مرو جه برو. اگر رفت هم بله بخودی ده هگه نه بر بیده ها بید. ویره نه باخچه گیانه وره بو پشیکا بیدن. من اوه اوه بو چیه؟ بو پشیکا نه در یه تازیه ای شوی دیه. گرم کری تاکیلت براده دا دیسا ده گرم که بده خلکی من اوه خودی اصلا زمان من نشو خودو بوش بیجی بوی پشیکا بس اوه پشیکه باید نه عولت چه داره چی که دل برید خدا کی؟ نخول بس را کرد و بعد بس کشی. دو مطعمي دو تمثيل مطعمت كي ميزوي نو درسته. حتى و میزا قطع کرنی جی نبی نه را کرنی اجی خودو وی گوشی بدان یاسه. ته کستینی ته دانا سرور اوه جنگه. مانه؟ مانه اوه جنگه؟ کاچاقی کامی به زحمت. چاقی کامی پیدا وی جنگی. صح که بری؟ اوه خیلی سر را بوی مانه؟ اف میزا و چوی. تا گوشی دانا سر. اف گوشه ناچ اتصال بینا کرد. اوه کنگه. اوه هی؟ اوه کلان دیدی سده کلی نوه مانه؟ کنگی ده کلان دیه. جارا گادی کلی نوده؟ برا برا گوشت های حاضر نی نما تا گوشت نی نه؟ گوشت نی اما تو قطعا که گوشتی تو چا تو چا قلی سلی چت کی؟ درست کردیم درست کردیم و وقت که اونا پی بزرگ تشتولم. اما اصلا جهه جهه یعنی جهه میزت تا جهه قطع کردن گوشت تا خیلی خلطه. نرمه گلکیه. او نرمی گل که العردی چت که داخل انا زانم. نرمی گل کی بشه العردیه؟ اینا ده بجا بریم. یه راکع عزم راکع. ايه. عافي ما شاء الله يلا يفوقش. تمام؟ ابي ميزيجي. Cemide xwe ne Em cemide be. Çi tê doyne xwe xwe. Cemide tu qebakê? Na. Çi qebakê guşîno ki? Ola. Xwe bîne xwarin. Ew diye. Tu paqij dikey? Ew ço. Tu çi paqij dikey? Ew kêrê paqij dike ma ez xê pê dot. Kêrê û xê? Nûnê ev tê venara. Xwe bes bîro ke sakê me çi Çi tê tê de? doyne xwe tu tiştek tê doyne. E tu devî havêje derê baş e? Dê tişt mêzeka dî neke te bêt goştî rake li ser mêzeka stîlê yani stainless steel daniye vêr û di şûlê xwe key. Tamam? Ev xir jenge hê goştê te xir li ser jengî. Tu dibînî? Jengî dibînî tu bi xwe wan ne. Bele. Wan ne ye? Divê mêzê bedil key. Madem te çi şol pênîne nehêliye li vêrê wekî gilêş mêzeka paqij dê bixwînî şûrê xwe ser kê. Li vêrê jî sekê ev e xedrawat goşt navek da nav beradê da ew jî çênabe. Xudan kê dî birêkê ve bira. Ev e tu amilî digeyîne xudanê jî. Ev e Esmat. sekê. Ev kaşiye lazim e bête çareser kirin. Kengî wel bere? Piştî heya me kadî. Piştî heya me kadî heta ezbaê kadî ev e dirist bit. Yani sê roj mecal bû. Ev seramîkê ser vêrê, ew amanê şikestî yê pîs hemî ev e sonde pê venîne bê bête çareser kirin zîtirîn wa. Yani af neyête bin pêke. Baş e? Burgî û ferdê savarê û çi dikin? Kar kî ve baba xudanê wî kî ve ravî? Qazanê de jî gelek pîs in. Ew şûlê wî qayî ye bila bên sehkenê qazanê de jî gelek pîs in. Ev biçîke kêr nayêtin. Ev biçîke kêr nayêtin. Ne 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 kêr nayêtin ne dirust. Amana jî li hindav goştî cihê hîrkirina goştî ev e jî naçe ya xirab e. Goşt li erdî ev e hesabê li erdî vê gavê ew jî çênabe. Ne ne yê pê ve. Yê pê ve, e. Jengê ve ve. Jengê ve e. Goşt ê jengê ve nûke. Hiç rengekî ev e ya sabit. Hemî jengê. Serê wê jî pîs e. Rexê wê pîs in. Şîşkê wê pîs in. Yani sekê û yê pê vekirî jî. Sera cep xwe jî hemî ya pîs. Lay saxlemî ve gelek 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 gelekê lawaz in. Axî. Ev cihe piştî seredana wê hatiye kirin. Me dît. Seredanê çûyî de tîmê sexlemiyê gelek xalê bo hatîne destnîşankirin, ew xal nehatîne cêbecêkirin. Sereray hindê hojdarî jî pê daye bo me heft roja bêne cêbecêkirin, nehatîne cêbecêkirin. Ser hindê re hindek kêmasiyê dijî yê li wan zêde kirî. Ji ber hindê biryara lijnê bi tevayî ev cihedê te derxistin bo me wê sê roja. Her li taxê Nûhedra, Samoxana Mihabat ya Berî, ji bo pişkinînê lijneyatî û pişkinîn nayê bikin. Dabînerî bo bikin ka dê çi biryar û pişkinîn dê a bi çi şêwe bî. Bira ve neye dirist e û sonde wê jî yê qediyaye. Ev e kêr nayê. Qeseke deftera wan ya sihê heke tu de hebît. Çiko me çi erdanê te ku destgorka li ber. Mit gerok yanî. Ev ê bi goş deriyê Hemî erda ihtimala neşe destgorka bikete ber xwe bes lazim e destgorkê hebin yê te amira vêga kê gelek li vêrê înan û birnê yê rakirina girka ev e hemî lazim e destgorkê ber. Ne sadriye li ber e ne kulav li ber e tiştek li ber nîne. Serpêçî ye lazim e Sadriye û kulav berdewam li ber bin. Gelek bêhna jê tê manayê ev e muferêxe nîne. Muferêxe ka danayê bes her bêhna wê zivrî te vêrê bibe. Geleka pîs e ev e. Em were ser van hîçekê medxelayê li der. Her bêhna tê nakêşe çimkî hîn naşon. Muferêxe dirist şolê xwe naket. Geleka pîs bûye. Welê hatî hewayî nakêşit. Ji pîsatiyê Ken an paqij bişon. Bêhna wê herê zivr de mirafiqa we. Mirafiqa jî geleka bê serûbere a pîs e. Baş e. Kwêrê ferê hate nav samanê te, eve çi lê hat? Lazim e sadla gilêşî te hebit ya bi qepax. Eve te gilêşê dana vêrê, eve jî ser pêçe. Baş e? Belê mamosta biryara Ev samonxane hate sizadan pojmê 150 hezar dînara û molet pê hate dan ew kêmasiyet hey mawê çar roja da hemiya çareser ketin eger dubare bîtin dê sizayet master êtene dan bû. Belê berezan, li cada Barzan xwaringeha Behar ya Masî ava hîn dibînin, lijne ji bo pişkinînê hatî û pişkinîn nayê biket. Kabîneriyê bo bikin ka dê çi biryar bîtin û dê pişkinîn ya bi çi şêwe bîtin. ev pêşke manayê eveyê xirab e. Yê dirist yê xirabû ye. Vê dibête havetin evê îtlaf kirin. Kîswer pêş seyda doktor af. Basakî basakî James. Ne ne yê dirist nîne ve xilas. Madem ev pêşke jê derketin manayê yê dirist nîne. Fasid e. Zalata şivîdiye hêle elvêrê. Ve jî bête havetin. Ya paqiş nîne selaca wî jî. Berada wî ya pîs e. Û cihê dante ser jî gelekê pîs e. Ev e naçe bitin û laylon e nanê germ dante ser ew laylon pê vet heliyêtin. Laylon jî çênabitin dante ser. Cihê girka û tiştê wî hêşta arêdihiyê pê ve ev e jî gelekê pîs e. Gelek kevne James. Ev e jî şivê diye. Ev e jî çênabît. Yanî bêserûber e gelek. Lazim e hîn paqij ken berî şorê xwe xilas ken û çin bin vin an ezil ken. Lazim e paqij ken cihê xwe û roja paştir de paqij bî. Ev tişte hemî wenekirîne me dîtin xelk jî dibînitin cihê we gelek pîs in û bêserûber in. Tirşiyê we pêşkêt ketînê hîn vî tirşî dene xelkî? Tirşî heke pêşî ketine gelekê kevn e xilas yanî mecal tê de nîne evî dê rêjin dê îtlaf kin. Ew xiyare şivîdî we hîr kirîn ev gel zelatê we tîr kirîn we nehavetîne wextê şolê we xilas û ezîl kir lazim e ev tiştê tosa hîn nehêlin. Di evro ke bikarînin. De bikarînin evro. Evan dê rêjin baş e. Evan jî bîne derê xirêjin. Hecanê dê paqij kin wextê şûrê te xilas bû pê. Tu nahêlî bo roja baştir. Ev hemî dibite cihê şînbûna mîkroba. Mîkrob 3-4 saet bes in bo şînbûna mîkroba. Ve yê bê qepax bû. Yani qepax xwe dirist nakefte ser. Lazim e dirist kefte ser. Her du. Û cihê girka jî hêşta arê şivêdiyê pê ve pîs e. Ev e naçê bi sekê. Ev e hemî hevîrê şivêdiyê kayê çend roja ye jî pê ve ne besê şivêdiyê. Nan naçê bitin tu daniye ser nan laylonî. Nanê germ e. Laylonî helîne dê mîn te pê ve dê zerarê gehîn te xelkî. Û gelekê pîs e jî. Ev e jî çênabît. Baş e. Nuke evî nanê jî bîne. Van tişta hemiya dê bedil kê. Û dê baş şoy. Ev e çendîn roje ye hatiye bikarînan û nayête paqijkirin. Yanî ev done, ev pîsatiyê mas ya dimîte pê ve û nayête paqijkirin. Ev e hemî dê bite sebebê belavbûna nesaxiya bo hewlatiyan. Ev masê kengîne jî. Ku îhtîmala şimêjetê de jî. Şey ewan guşta bê zehmet serî. A guştî çi ye bê? Ema ya paqij nîne. Ema tê naçe bitin tiştê dabin û xerabî bitin. Ava nav da, nav guştî da. Eve jî naçe bît. Sosa çiya vekiriye. Vê micemîdî de nabît bêhne helgirtin. Şilayê saxlemiyê ve gelek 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 ya pîs e. Rastî mixabin. Binê vê hemî bûye xî. Ev e bûmayekê gelek gelek gelvêrê wekî bîn hemoyê reş bûyn çi reng li nemaye û bi wesayê cemidîn ku hemoş cihê xwe narabin jêk venabin eslen û binê min cemidê jî wekî em bîn asarê dixînên tê de heyn nizam ji layê paqijiyê ve gelek gelek û pîse ku ber pê zehmet bî wekî em bînin vêrê Ev e delaletê çi ye? Taban ev e delaletê pîsatiya wî ye. Yani xwe ke masî nî jî van vêrê de van de her xirab bû. Dijîş layê dîve. Mînê motê nav da gel Mirîşk û mas yanî hema tê gelkirîn. Wekî me îşaret pê daye li cihên wê yên dî jî yên restoran da behariya masiya. Bi şêwekî giştî ji layê paqijî ve gelek ya pîs e. Ev e cihê xwedankirina masiyê firêş e ku tînin ji cihên dî. Wekî bînin sîramîkê wî gelekî pîs e. Cihên şikestiyên asarên şikestê di nav de wekî bînin vêrê vêrê. Ku avayî şêwekî baş nayê te tebdîlkirin. Bes sehkê ka kevnatiya wê kengî ye? Ne kevin nîne. Miriyên nav de heyîn. Ew delaletmendek ku avayî napaqij e. Guherîna avayî ne baş e. Pîsatiya heyî. Ev e cihê çêkirin û têvilkirina masî ye. Gelekî pîs e. Hêşta ka çend roja vêrê hema ev mexsele bi xwe jî geleka pîs e. Vêrê jêriya wî ser ve hema ser ve geleka pîs e. Vêca ji nav de te vetiya çawa bît. Bêhna ketiye sekê pêş kêt ketînê. Ve delîlê îhmaleka geleka mecarî jî geleka pîs e. Nayêne paqijkirin bi elemeta. Hewdê de dimirin tînine derê dikenin micemîdê de. Dikevnin û heta befir girtin wextê befir helînin tin şinîka dê dene xelkî îhtîmal e. Ev e doktor Peter dê ser awe. Kevnin em wayê jî nizanîn xwedan jî ne li vêr ye bes wek ya diyar ji lay fîzîkî wekî dibêjin fîzyawî gelek gelek kevnin divê dibê ne îtilafkirin. Evel demê hatiye vekirin. Evel demê hatiye vekirin. Ştî ştî înfîcareke çêbû evel serî ket. Qabax kayfirî serî ket. Hayn sehkenê eve tu bêjî xirab bûne. Xirab e. Bênawiya xirab e. Ev cih ev xwaringeh hate dayê xistin bo mayê sê roja û kojmê parê jî hate sizadan 250,000 dînara biryara tevaya endamê di lijna hevpişk. Ji ber nebûna mercê saxlemiyê di vî taybet kogehê di wî de û di metbex û cihê hazirkirina xwarinê de. Her çende tîmê saxlemiyê gelek cara êd hatîne vêrê û ev şirote an ev merce êd bo destnîşan kirîn yê agedar kirî ku dirist ketin bes çi pêgîrî pê nekiriye ji ber hindê ev sizaye hate dan ser vê xwaringehê. Belê birêzan di bernameyê xwe ev dûmahî kînî. Pîviya çend evrûke jî me digel lijna hevpişik lê serokatiya qaymeqamiyê şiya bît xizmeteka ciwan pêşkêşî hewên hêja û xweş tivî kir bît. Rêzaran rêveberiya asayîşa parêzgeha Dihukê. Beşê aborî ku nûnerê serekî ye digel me de bû, herwiha spas bo rêveberiya polîsên parêzgeha Dihukê. Pişka polîsên şarewanî. Spas bo Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî li Duhokê ku nûnerê serekî ê digel me de bû. Herwiha spas bo Komela Parastina Bekarberan ku nûnerê serekî ê digel me de bû. Herwiha Saxlemiya Parêzgeha Duhokê Pişka Xweparastinê ku nûnerê serekî ê digel me de bû. Herwiha spas bo Rêveberiya Fêrternerî li Parêzgeha Duhokê û Rêveberiya Bajarvaniya Duhokê ku nûnerê serekî digel me de bû. Herwiha spas bo Serokatiya Qaymeqamiya Qeza Duhokê Ku berpirsê lijnê Edgel me de bû, rêveberiya avê li parêzgeha Dûkê ew jî nînerê serekî Edgel me de bû. Spaseka tebet bo wan her heft rêveberiyan. Rêzdaran, rêz û silavêt birayê min ê negir Nêçîrvan Berwarî û rêz û silavêt min mak amadekar û pêşkêşkar. Spaseka tebet bo hewe hewe bîneriya bernameyê kirî. Bimînin şad û bi xatir awe.